Nunaqarfiit pingajorarterutaasa ukiorpaalunni kommunefogedsaaleqinerat maanna pimoorussamik politikkikkut iliuuseqarfiginiarneqalerpoq. Jeg har taget kontakt til politimesteren og har bedt om et Politimesteri ataatsimeeqatigiumavara. Tassani paaserusuppara kommunefogedit atorfinitsinniarnerini suut unammillernartuunersut. Ataatsimiinnermilu paasisat inatsiseqarnermut ministerip Søren Pindip aggustip naalernaani ataatsimeeqatiginerani anngunneqassapput. Hvis jeg får nogle meget konkrete ting, så vil jeg tage dem med ned til Danskit inatsiseqarnermut ministeriat naapissavara. Tassanilu paaserusuppara kommunefogedinut atorfinitsitsiniarnermut ajornannginnerulersinneqarsinnaanerannut peqataarusunnersoq. Kommunefogedillumi atugaat imaannaanngissinnaasut Kanunupip siulittaasuata ilisimavaa. Tiviusinnaasunik immaqa kommunefogedimut allaffigiarannguusinnaasunik nunaqarfinni tamanit peqannginnera tassani isumaqarpunga annertuumik massakkut nipilersoqataasoq uani ajornartorsiutaasumik. Politeeqarneq Danmarkimiit suli akisussaaffigineqarpoq. Taamaalilluni aamma aningaasaliisoqassappat tappavanngaanniit aalajangerneqassalluni. Hvis der er nogle økonomiske ønsker, så er vi i gang med at Aningaasaliisoqaqqinnissaanut pisariaqartitsisoqassappat aningaasanut inatsisissamut isumaqatigiinniarnerni anngutissavakka, taakkulu qanittukkut aallartissapput.